Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Commencer ad wen-d-ḥkuɣ une blague. C'est une blague i d-yeḥka Fellag il y a longtemps. Ad s-d-rreɣ un hommage i Fellag. Et donc, yeḥka-d une histoire. L'histoire-agi tesɛa lmeɛna, elle a rapport justement d wayen i d-hedreɣ ass-agi ɣef le handicap. Et donc, d yiwen, enfin, mačči d yiwen, waḥed 100 medden, deg lweqt-nni anda ulac akken sskeṛ, ulac ssmid, ulac kullec. Llan waḥed deg 100 yid-sen, xedmen la chaîne akken ad aɣen, amek i s-qqaren, tacekkart n sskeṛ, parce que ulac sskeṛ deg lweqt-nni. Umbeɛd, d acu i yeḍran? Deg 100 yid-sen, da xedmen la chaîne. Après, iruḥ-d yiwen, iruḥ-d akka s leɛqel. Kixem akka, iruḥ-asen iɛedda ar zdat. Ṭṭfen-t-id kan, rran-t-id merra ar deffir. Umbeɛd yuɣal iqqar-as: "Tixret-iyi ad ɛeddiɣ, ah, tixret-iyi ad ɛeddiɣ." Après, iruḥ ar zdat kan, ad t-id-rren merra ar deffir. Ad t-ixeṣṣen iqqar: "Wini ɛawed ǧǧet-iyi ad ɛeddiɣ ar zdat." Ggumman merra, teǧǧen ad iɛeddi ar zdat, xedmen akka, rran-t ar deffir. Ini-asen: "A wi akka?" Ini-as: "Wellah ur lliɣ taḥanut ihi." Ce qui veut dire, ufan-t argaz meskin iteddu ad yeldi taḥanut bac 100 medden-nni ad awin sskeṛ. Comme nutni nwan-t, ils l'ont jugé, ils ont jugé iqerray-nsen belli ataya lɛebd-nni iruḥ ad sen-yawi la place-nsen ar zdat. Xedmen akka qerqren-t, eh ben lɛebd-nni d acu i yexdem? Iruḥ ur sen-yeldi ara taḥanut. Azul fell-awen merra. Et donc, la blague-agi i wen-d-ḥkuɣ akka tura, tesɛa lmeɛna, lmeɛna-agi ad tt-twalim au fur et à mesure. Ula ass-agi, comme d'habitude, comme par mes habitudes, xedmeɣ des lives anda i wen-d-ttawiɣ tamussni-inu. Llant, comme i wen-d-qqareɣ à chaque fois, qqareɣ-awen-d nekkini ur ssineɣ ara, ttawiɣ-awen-d ayen i ssneɣ, win i izemren ad d-yernu kra, yernu-t-id. Donc, d acu i xeddmeɣ daɣen-nni? Au fait, nekkini ḥemmleɣ ad créer un débat. Ce qui veut dire, au fait, avant ad lancer un live, d acu i wen-d-qqareɣ? Qqareɣ-awen-d, ad wen-d-ketbeɣ sur Facebook, d acu ara d-tinim deg wanect-a, d acu ara d-tinim deg wanect-a. Kul yiwen yettak-d lɛeql-is. Donc, c'est un débat. Ça veut dire, kunwi daɣen, vous pouvez vous exprimer. Mačči i tettḥessisem kan. Llan kra par la suite, ɣɣaren-iyi-d, ketben-iyi-d sur Messenger et tout ça, mais un débat, c'est encore mieux. Ass-agi-nni, ufiɣ-d belli iḍelli nesɛa un sujet tabou, ass-agi ufiɣ-d deux sujets tabous. Il y a un sujet tabou n yiḍelli, c'est la sexualité di tmurt-nneɣ. Ass-agi-nni ufiɣ-d un deuxième tabou, l'handicap. Ur ilaq ara yiwen ad d-ihder f le handicap neɣ les handicapés. D acu? Xedmeɣ-d une annonce anda s-nniɣ: est-ce que les personnes en situation de handicap, ils ont le droit de se marier, ils ont le droit d'avoir des enfants? Est-ce que c'est une question neɣ c'est une affirmation? La question, c'est d acu-tt? L'affirmation, ça veut dire nniɣ-d, ur sɛin ara le droit. Ya wladi, c'est une question. Ad truḥeḍ ar yiwen, ad s-tiniḍ: est-ce que tu as le droit au logement? Est-ce que la question-agi s-tenniḍ akka, tenniḍ-as, ça veut dire tu n'as pas le droit, neɣ tpoziḍ-as la question, est-ce que yesɛa le droit? Donc, ma s-tiniḍ yiwen, est-ce que tu as le droit au logement? Ad k-yini oui, s-tiniḍ d'accord. Ha-tt-a. Donc, a wladi, aql-aɣ en 2021, neṭṭalab la démocratie, neṭṭalab la liberté d'expression. Donc, ur ilaq ara ad d-teɣlim f lɛebd, ma ur tefhimem ara lḥaǧa, init-as ur tt-nefhim ara. Sefhem-aɣ-d d acu d lmeɛna la question-agi i d-tefkiḍ akka-gini. Mi tezmireḍ ad teqqareḍ, d'ailleurs tella yiwet d acu i d-tenna, tenna-yak c'est une insulte envers les personnes concernées. Waouh! Waouh! Ad wen-d-iniɣ, j'étais choqué. Imi ṭṭfeɣ. Iban-as a madame, ur tefhimeḍ ara la question, ini-d ur fhimeɣ ara. Ur tezmireḍ ara ad d-truḥeḍ ad s-tiniḍ i lɛebd, tu as insulté les personnes handicapées. Ce qui veut dire, au fait, ma yella lɛebd i yellan handicapé deffir meskin, iruḥ inezhet-in, iṭal-itt, yufa-d, ad s-yini, ah, ziɣ Ṭariq, ziɣ d ṣṣeḥ yettnɛila. Il faut faire la différence, a wladi, entre une question et une affirmation. Zemreɣ ad wen-d-poser une question différemment. Ad wen-d-iniɣ, amek ara wen-d-iniɣ? Est-ce que zemren ad zewǧen neɣ zemren ad sɛun dderya? Oui, zemren. Mais ma s-tiniḍ, est-ce qu'ils ont le droit de se marier? Est-ce qu'ils ont le droit d'avoir des enfants? Oui. Ur d-nniɣ ara non. Tanemmirt a Ɛebnur, tout le monde a le droit. Et donc, ur d-nniɣ ara, ils n'ont pas le droit. Ya wladi, llan lɛibad i yesɛan des pensées positives, llan lɛibad i yesɛan les pensées négatives. D acu i mi qqaren les pensées positives, d acu i mi qqaren les pensées négatives? Imi ara k-yini yiwen, bonjour. Neɣ ad k-yini bonjour. Il y a une petite différence gar bonjour d bonjour. Bonjour amenzu, lɛebd iḥemmel-ik, bonjour. Lɛebd tis snat, bonjour, ça veut dire bonjour. Mais mi ara d-ipozi la question, est-ce qu'ils ont le droit? Ur ẓriɣ ara nekkini amek ara tt-ifhem yiwen belli nekki i ixeddmen dans la psychologie, i wen-d-ittaken des conseils tous les jours, ad ruḥeɣ ad jujiɣ un handicapé. Nekki i wen-d-iqqaren ur ttjujiɣ yiwen, ur yi-ttjujit ara, ass-a i wen-d-xedmeɣ un commentaire, wen-d-xedmeɣ une question, anda ara jujiɣ deg lɛibad. Soyons raisonnables. Soyons raisonnables. Yerna tamenzut i d-iketben, répondiɣ-as calmement, gentiment. Inek yiwen, inek ur d as-nettrépondi ara. Nniɣ-as a wlidi xaṭi, nniɣ-as ma ur s-répondiɣ ara, d-rnun aṭas. Effectivement, rnan-d aṭas. Rnan-d aṭas, et la plupart, yiwen ma yefhem belli c'est une question qui nécessite un débat. Le débat, d ayen ara yehder yiwen gar lɛebd d wayeḍ. Tura wen-tt-id-ɛawdeɣ. J'assume kayen i d-nniɣ. Est-ce qu'ils ont le droit de se marier? Est-ce qu'ils ont le droit d'avoir des enfants? Ad wen-d-répondiɣ, oui. Est-ce que lɛebd-inna il a le droit ad yečč? Oui. Est-ce que nniɣ-d ur ilaq ara ad yečč? Nniɣ-d, est-ce que yesɛa le droit? Est-ce que wihin yesɛa le droit ad yawi axxam? Oui. Acuɣer? Parce que yezdeɣ deg berra. Oui. Ce n'est pas est-ce que yesɛa le droit ad yesɛu axxam, ad s-tiniḍ, ah, tekkseḍ-as axxam. Non. Iwacu mi qqaren il faut lire entre les lignes? Lɛebd i ifehmen lḥaǧa, c'est bien, lɛebd ur tt-nefhim ara, au lieu ad iruḥ ad yaṭaki direct, ad d-yini, ma tzemreḍ ad ɣ-tesfehmeḍ, ur nefhim ara la question-agi-inek. C'est un débat. C'est un débat. Bon, on va rentrer dans le vif du sujet. D'accord. Aṭas i ixeddmen des lives. Irgazen heddren f les droits de l'homme, irgazen heddren f la politique, irgazen heddren f autre chose. Aṭas n lxalat i ixeddmen les lives, kul yiwet thedder f la culture, ta thedder f les droits de la femme, et cetera. Et les handicapés msakit, wi d-iheddren fell-asen? Ini-ak yiwen, ini-ak ma theddreḍ f le handicap, ini-ak tu vas toucher leur sensibilité. Personnellement, ma ur d-nehdir ara f le handicap, dagi ntoucher la sensibilité-nsen. Parce que ɣur-sen ccɣel am akken nettu-ten. Donc, ma iruḥ-d yiwen ass-agi-nni, même ad iwet, ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa, anida i nẓer les handicapés? Il y a un seul endroit i nẓer les handicapés. Nẓer-iten juste dans les groupes. Anida yiwen ad iruḥ ad d-irfed la photo n teqcict handicapée, neɣ aqcic, neɣ kra meskin handicapé, ad d-ixdem, ad s-yini, ahat ṭra acḥal les j'aime ara d-awiɣ, ahat ṭra acḥal les cœurs ara d-awiɣ, ad s-d-awi waḥid 1000, 2000. Est-ce que ɛawnen lɛebd-nni s les j'aime? Est-ce que yečča? Est-ce que yelsa? Est-ce que yerna-yas-d kra ar uqerruy-is? I s-d-yerna ara absolument rien. Ce qui veut dire, au fait, on utilise le handicap pour des fins personnelles. Nekkini, je ne crois pas que j'ai utilisé le handicap pour des fins personnelles. Nekkini, est-ce qu'ils ont le droit? Tura, on va rentrer dans le vif du sujet. Neqqar, on est dans un pays de conservateurs. D'ailleurs, la question, llan, c'est très rare i s-d-iposin, tella, cfiɣ armi d-inek tura, ini-k, deg Lezzayer neɣ di Fransa? Oui, est-ce qu'ils ont les droits? Nekk ass-agi bɣiɣ ad wen-d-xedmeɣ la comparaison entre les handicapés dagi di Fransa, les handicapés di tmurt. Bɣiɣ ad wen-d-xedmeɣ. C'est pour ça que est-ce qu'ils ont les droits? Dagi di Fransa, les handicapés sɛan tous les droits. Sɛan les droits n lxedma, lxedma, par exemple, amɛellem, ma d agella yesɛa, par exemple, un certain nombre, les salariés, ur yessexdem ara yiwen handicapé, lḥukuma ad t-wten s ubrusi. Ça veut dire, ils obligent les entreprises ad sxedmen les personnes handicapées. Xedmen-asen iberdan, xedmen-asen transport, xedmen-asen kullec. Les handicapés deg tmurt d acu i sɛan? Zéro. Ur sɛin ara walu. Même ad ruḥen ad d-aɣen afutay, ad d-aɣen afutay, 20% waqila d lḥukuma, 80% d ccɛeb ara t-ixellṣen. Dagi deg Fransa, 80% d lḥukuma, 20% d ccɛeb. C'est l'inverse. Faut qu'on parle de tout. Donc, c'est incomparable. Mais معليش, on va comparer. معليش, c'est pas grave. Et donc, Fransa tefka-d kullec, i kullec, i les handicapés. Deg tmurt, walu. C'est pas grave. Ulac fell-as. Sauf il y a une chose ur texdim ara Fransa. Alors, les Pays-Bas xedmen-tt depuis 1980, i xedmen l'assistance sexuelle. D acu i qqaren l'assistance sexuelle? Parce que dagi di Fransa, par exemple, les handicapés sɛan akk les droits. Sɛan le droit n lxedma, sɛan les APL, sɛan l'allocation adulte handicapé, sɛan les reconnaissances, sɛan kullec, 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 kullec. Il y a une seule chose i ten-ixuṣṣen. Yiwet lḥaǧa, d zzwaǧ. Nekkini xedmeɣ-d un documentaire f la vie sexuelle des personnes en situation de handicap, win ibɣan ad t-iwali ad t-id di Facebook, anida llan msakit qqaren-d, nekki je peux échanger axxam-iw bac ad sɛuɣ juste lɛebd ara yilin yid-i. D'ailleurs, ad wen-d-ḥkuɣ une petite histoire. D'ailleurs, dans le témoignage, yiwet tenna-t-id akka. Tenna-yak nekkini, tenna-yak monsieur Ferkal. Tenna-yak nekki, je vais vous dire une chose. Tenna-yak un jour, je me suis retrouvé avec un sans-papier. Tenna-yak ma famille, tenna-yak qqaren-iyi-d merra, ce sans-papier, ad kem-yeǧǧ, ad yawi lekwaɣeḍ, ad kem-yeǧǧ, et cetera. Tenna-yak, mais en aucun moment, gren ar uqerruy-nsen belli deg wasmi d-luleɣ handicapé, ar ass-agi ur sɛiɣ ara argaz ar ɣur-i. Tenna-yak ma yella ass-agi yefka-yi-d Rebbi un sans-papier, ad yeqqim yid-i au moins aseggas, kkes-iyi ad yawi lekwaɣeḍ-is iruḥ. Pendant aseggas-nni, yeqqim-d ar ɣur-i. Donc sɛiɣ argaz à côté-iw. Tfehmem-iyi-d la différence? Fransa tefka-d kullec. Tefka-d kullec i les handicapés. Ur sen-tefka ara yiwet lḥaǧa kan, ur sen-tefka ara tayri. Tenna-yas ḍebbret iqerray-nwen. Donc, xedmen des inscriptions ar Meetic. Ččan-asen akk iṣurdiyen-nsen. Ččan-asen merra iṣurdiyen-nsen, amek i s-qqaren, deg les sites-nni de rencontre akkit, et cetera. Tfehmem-iyi-d? Donc, nekki mi wen-d-nniɣ di tmurt, est-ce qu'ils ont le droit? Oui, mais est-ce qu'ils ont leur droit? Tfehmem-iyi-d neɣ tfehmem ara? Ya wladi, ur yi-ttɛassat ara deg la phrase i d-nniɣ, ruḥ tebɛet le sens n wayen i d-qqareɣ. Hedreɣ-awen-d f leḥwayeǧ newweḍ ɣur-sent ass-a. Nniɣ-awen-d ad d-yaweḍ un certain moment anida deg tmurt yiwen ur ijegwej. Cfut-as-d. Cfut-as-d acuɣer. Yiwen ma yetbeɛ-iyi-d ad d-yini, acuɣer a monsieur Fergal? Non. Tettabaɛem-iyi juste la phrase ma ketbeɣ-tt-id, ixuṣ le E neɣ ixuṣ le A neɣ droit neɣ wihin. Non, a wladi. Ayen i d-ketbeɣ, je l'assume. Nniɣ-d, est-ce qu'ils ont le droit au mariage? Est-ce qu'ils ont le droit? Oui. Est-ce qu'ils ont le droit? Amek ara d-poser la question? Amek ara d-poser la question? Amek ara d-poser la question bac ad wen-d-xedmeɣ un débat? Amek? Et donc, je suis obligé ad wen-d-iniɣ, est-ce qu'ils ont le droit? Ad wen-d-répondiɣ, oui, ils ont le droit. Mais est-ce qu'ils ont leur droit? Est-ce que wwin-d les droits-nsen? Ad wen-d-poser une question. Je vais vous poser une série de questions. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yi-d-répondim. Aṭas i yi-d-itebɛen, ad wen-yeɛfu Rebbi, merci beaucoup. Nekk ad wen-d-iniɣ, malgré tketbem-d annect-nni deg Facebook, mais je ne vous juge pas, tesɛam le droit parce que c'est de l'expression. Tfehmeḍ-iyi-d? C'est de l'expression, hḍeṛ-d akken yeɛǧeb. Mais d acu mi ara d-yekteb yiwen un commentaire, rajut ad wen-d-répondiɣ, ternum-d wayeḍ. Llan kra, ccɣel am akken c'est de la concurrence. Ad d-yekteb kan commentaire, ah, wagi, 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 ad d-iniɣ daɣen akka, ad d-iniɣ akken. Ulac fell-as, c'est pas grave. On va me poser une question. Deg tmurt, est-ce que teẓram imawlan amek i ttneɛtaben bac ad d-ssekren un enfant handicapé? Teɛlimem ara? Ad wen-d-rnuɣ une autre question. Est-ce que llan yergazen i yettbanduniyen tameṭṭut-nsen parce que sɛan-d un enfant handicapé? Est-ce que tɛelmem belli llant lxalat i yettsakrifyin lḥayat-nsent f lǧal n dderya-nsen handicapé? Ce sont des questions. Ad wen-d-rnuɣ ar les questions. Ad wen-d-rnuɣ. Lɛebd i yellan. Imi ad neqqar handicapé. Il y a plusieurs handicaps. Il y a l'handicap moteur, il y a l'handicap physique, il y a l'handicap mental. L'handicap moteur, d widak-nni i yesɛan akkenni, soit c'est des paraplégiques, soit d widak-nni i yellan kan deg fauteuil. D'ailleurs, d widak les paraplégiques. L'handicap physique, par exemple, yiwen d afus-is, yiwen d aḍar-is, yiwen d ayen lḥaǧa, yettqudur neɣ iɛewj uḍar-is neɣ kra, win l'handicap physique. Yella l'handicap mental, anida wid i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan ur zmiren ara ad ttwaswanyin, comme les paranoïas, les schizophrènes, la culpabilité, et cetera. Wigi merra. On te posait une question. Élever un enfant handicapé est comme traîner une montagne sur le dos. Tanemmirt, Ṣebsin. Élever un enfant handicapé est comme traîner une montagne sur son dos. Ad s-d-kemmleɣ, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ar wayen i bɣiɣ ad d-iniɣ. Le handicap. Imawlan d lxedma 24 sur 24 pour un enfant handicapé. Imagine tura ass-agi-nni, argaz meqqer, il n'est pas autonome, il n'est pas autonome, walu, ad ruḥen zǧewǧen. Anwa ara t-iqeblen a wladi? Est-ce que kunwi i d-iṭṭalayen akka deg-i, est-ce que tqeblem ad tefkem yelli-twen i urgaz i yellan handicapé? Yezmer ad yili 1%, 2%. Est-ce que tzemrem, par exemple, tameṭṭut handicapée, ad truḥem ad d-taɣem tameṭṭut, ad tzewǧem tameṭṭut handicapée i mmi-twen i iṣeḥḥan. Non. Tfehmem? Donc, est-ce qu'ils ont le droit? Oui. Mais est-ce qu'ils ont leur droit? Non. Tfehmem? Tḥemmlem ad temmɣem, ad teqqarem, oui, sensibilité, et cetera. Mais sauf que les questions, vous ne vous les posez pas. Je ne vous juge pas. Semḥet-iyi, semḥet-iyi, semḥet-iyi. Je ne vous juge pas. Tfehmem? Mais juste une chose qui est très importante. Imagine tura, llan imawlan ass-agi labas bihum. S'occupen d mmi-tsen. Yebɣa ad izweǧ, ad s-inin, d'accord a mmi, iyya ad nruḥ ad k-d-nejweǧ. Ruḥen ad s-d-awin. Donc, tameṭṭut i iṣeḥḥan, ad s-tini, jamais ad qebleɣ ak yiwen handicapé. C'est logique. C'est logique. Anwa ad s-d-awin? Ad s-d-awin tameṭṭut i yellan am netta handicapée. Ce qui veut dire, au fait, ṣṣebsi, yenna-ak, élever un enfant handicapé, c'est avoir une montagne sur le dos. Ça veut dire, am akken d adrar tesɛiḍ deg uɛrur-ik. Donc, ma d aglas-agi tṛebbam argaz handicapé, ad s-d-ternum tameṭṭut handicapée, anwa d imawlan-nni ttimɣuren? Et donc, ad s'occupen deg mmi-tsen, neɣ deg tmeṭṭut n mmi-tsen, neɣ asmi ara d-sɛun dderya ad s'occupen deg dderya-nsen. Il veut dire, ad d-iḥeqq un moment kan, ini da, imawlan-nni ɛyan. Donc, anwa i s'occupen deg urgaz-nni handicapé? Anwa i s'occupen deg tmeṭṭut deg urgaz-nni i s-d-wwin akken handicapé? Anwa i s'occupen deg dderya-nni nsen? Répondez-yi-t-id. Est-ce qu'ils ont le droit au mariage? Est-ce qu'ils ont droit aux enfants? Oui. Est-ce qu'ils ont leur droit? C'est ça la question. Tfehmem-iyi-d? D tagi i d problème. Donc, azekka ma mmuten imawlan, wa ara ten-irefden? Ahin-iyi-d tura wa irefden. D tameṭṭut i irefden argaz-is, elle est handicapée. D argaz ara yeṭṭfen irefden tameṭṭut-is, elle est handicapée. Tameṭṭut d urgaz-nni iṛebbin dderya-nsen, ils sont handicapés. Inna-k Mexluf Rabḥi, donc c'est un médecin en microbiologie, akked Nwar Nwar, nnan-ak, ça dépend de la pathologie. C'est vrai, lɛebd i yellan en situation de handicap, izmer lḥal ad d-yarew dderya handicapé. Est-ce que tqeblem yiwen ad yili déjà handicapé, ad d-yernu dderya handicapé? Wa ten iṛebbi? Ansi d-ittekk le problème, justement, l'adultère, et cetera, et cetera, l'abus sexuel, et cetera. Mais sagi d-ittekk a wladi. Sagi d-ittekk. Ssneɣ lɛibad nekkini, zeɛma ad ruḥen ad ɛiwnen yiwet tmeṭṭut, akka arraw-is, akka zeɛma akka s-inin, en échange, teẓram d acu. Twalam? Acu d ayagi? Ni qu'il peut se marier avec un handicapé si seulement il a dépassé l'âge, malheureusement, c'est la réalité. Exactement, Karima. Ayman, qui, quand je suis né, quand les médecins tebɛen, soit ad temmet, elle sera handicapée. Il y a eu personne. Nnan-as d yemma, ilḥeq ad teǧǧ-iyi. Perso, ce que je l'ai vécu, mais je suis fier. Je suis fier de leur courage et de ce qu'ils ont fait pour savoir, à savoir moi. Oui, c'est un cas comme d'autres. C'est malheureux, ça dépend de leur autonomie, il faut être triste. Oui, a Karima, il faut être autonome. Parce que c'est une responsabilité dderya. D acu wen-d-ḥkuɣ deg ucḥal-agi, qqareɣ ma wen-d-heddreɣ f l'éducation. Imi ara wen-d-qqareɣ l'éducation, a wladi. Amek ass-agi-nni ad d-tinim, ils ont le droit. Oui, ils ont le droit. Mais amek lɛebd i yellan handicapé lui-même, amek, dagi deg Fransa, sɛan des assistants. Sɛan des assistants sociales, sɛan des aides à domicile, et cetera. Mais deg tmurt, non. Anwa ara ten-irefden? Alors, Bouzid Saïdi, cette fois-ci, ta question est un faux débat, une atteinte même à la dignité des personnes handicapées. Désolé, ne les méprise pas, s'il te plaît. Oh, oh, yo, yo. Ẓad ak-d-iniɣ, Bouzid, semḥ-iyi, semḥ-iyi. Ad k-blokiɣ. Semḥ-iyi, semḥ-iyi. Parce que nekkini, je fais des débats, ttawiɣ des sujets pour avancer. Mais kečč bac i tefkeḍ tagini, c'est une fausse question, c'est un faux débat, une atteinte même à la dignité de la personne handicapée. Waouh! A Bouzid, tɛelmeḍ bac nekki je suis handicapé? J'ai un handicap. J'ai un handicap. Ça veut dire, ma wteɣ-d f la dignité les handicapés, wteɣ-d f yiman-iw déjà yakan. Ya Bouzid, semḥ-iyi, avec tout le respect que je te dois, je ne me permets pas, je ne me permets pas ad selleɣ i leḥwayeǧ am tigi. Désolé, ne les méprise pas, s'il te plaît. Je méprise. Ad hedreɣ f le droit des handicapés, dire que je méprise. Ya, semḥ-iyi a mmi-s n tmurt. Nniɣ-t-id. A gma Ṭariq, tu connais Hamid, le chanteur d'Akfadou, handicapé, c'est un homme marié. Exactement, Hamid. Amek i nessen le handicap? Nessen le handicap à travers Hamid. Asmi i yettɣenni meskin la chanson-nni f lḥif-is akkit, et cetera. Mi ɣenna-tt-id, steɛṛfen akk s medden, mi cfiɣ d nekki, iruḥ-d ar Iɣẓer Ameqqran, iruḥ-d isers-it-id yiwen meskin s ṭumubil, inwa ad yaweḍ ar din kan ad d-ɣlin akk fell-as merra. Yiwen meskin ma yehder-as, yiwen ma yexdem. Ya wladi, entre ce qu'on dit et ce qu'on fait, ce sont deux choses différentes. Fehmem-iyi-d. Ce sont deux choses différentes. Il y a des structures adaptées et la surveillance en France. Mais a Karima, tagi c'est en France, nekkni nhedder-d di tmurt. Di tmurt, ils ont aucun droit. Ils ont vraiment aucun droit. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, deg acu le problème? Ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa. D'ailleurs, monsieur, acu kan tura, monsieur Bouzidi Saïd. Monsieur Bouzidi Saïd, ad k-poser une question. Puisque tenniḍ-iyi-d nekkini, je les méprise. Nekk ad k-poser une question. Ini-d tura kečč a monsieur Bouzidi, ma yella tzemreḍ ad tefkeḍ yelli-k i lɛebd i yellan handicapé. J'aimerais bien i d-répondre. J'aimerais bien daɣen ad k-poser daɣen une autre question daɣen. Ad k-iniɣ, par exemple, lɛebd, un schizophrène, neɣ, amek i s-qqaren, un paranoïaque, est-ce que ad tefkeḍ yelli-k neɣ weltma-k ad tt-tefkeḍ i yiwen i yellan paranoïaque neɣ schizophrène? Ça fait partie aussi du handicap, les maladies-agi-nni. Ad k-d-rnuɣ daɣen yiwen une autre question daɣen-nni. Lɛebd i yellan violent, parce que daɣen c'est une maladie, la violence. Est-ce i yenɣan tameṭṭut-is parce que il n'a pas su maîtriser ses pulsions? Est-ce que, monsieur Bouzidi Saïd, est-ce que ad s-tefkeḍ weltma-k neɣ yelli-k i wergaz-agi ad tt-yaɣ? Ya ak-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, a mmi-s n tmurt. Ya ak-d-iniɣ lḥaǧa. Il faut pas s'avancer ad thedreḍ leḥwayeǧ am tigi. Cette fois-ci, ta question est un faux débat. Acuɣer c'est un faux débat? Ils ont pas le droit ad nehder fell-asen msakit. Ils ont pas le droit ad nesfiq lɛibad, nruḥ ad ten-nɛiwen. Ils ont pas le droit. Ils ont pas le droit. Mais c'est horrible. Ad wen-d-iniɣ a wladi, c'est vraiment horrible. Mec ara tesleḍ leḥwayeǧ am tigi. Ini-ak ṣṣbaki. Ce n'est pas un faux débat, au contraire, il faut en parler. Faut connaître leur vie, car 80% des gens ne savent rien d'eux, ni de comment ils s'affrontent la vie réellement. Oui, mais parce que nekkini daɣen, ṣṣbaki, nekki daɣen, j'étais en situation de handicap. Anida, mais nekkini, je me suis soigné, ass-agi, ḥemdullah, je suis en bonne santé. Est-ce que llan lɛibad, nekki imawlan-iw ur ɛlimen ara même pas belli ruḥeɣ-d ad xedmeɣ deg Fransa l'opération, anida qrib i mmuteɣ. Ur ɛlimen ara même pas. Acuɣer? Parce que je ne veux pas leur infliger cette souffrance. Tfehmem-iyi-d? Qqareɣ-awen-d, le vrai handicap de la société, mačči d lɛibad-nni. D'ailleurs, politiquement correct, qqaren-as en situation de handicap. Ur sen-qqaren ara handicap. Nekki ɣur-i un handicap, c'est quoi? D lɛebd i yellan en bonne santé, ur iruḥ ara ad ixdem, iruḥ ad iṭaleb i medden. Wagi, c'est un handicap. Un handicap, nekkini, un handicapé, nekkini, d lɛebd, par exemple, ay iruḥen ad ittqejjim deg lɛibad, ad iruḥ ad tiskar deg medden, belli ur xeddmen ara ayen i ilaqen akken ad xedmen, alors que netta ur tt-ixeddem ara. Wagi, c'est un handicap. Il handicape lui-même, il handicape les autres. Nekk ɣur-i d wagi les handicapés. Tfehmeḍ-iyi? Mais wagi en situation de handicap, nekk ak-d-iniɣ a mmi-s n tmurt, a monsieur Bouzidi Saïd, monsieur Bouzidi. Nekkini xedmeɣ dans un domaine de l'handicap. Donc xedmeɣ yid-sen, xedmeɣ d les autistes, xedmeɣ d les paraplégiques, xedmeɣ d les handicaps moteurs, xedmeɣ d kullec. Xedmeɣ merra yid-sen. Ruḥeɣ même ad xedmeɣ une formation en tant qu'éducateur spécialisé. Tfehmeḍ-iyi-d? Éducateur spécialisé. Ça veut dire xedmeɣ yid-sen. Ça veut dire ẓriɣ anida i yella uproblème-nsen, anda ulac uproblème-nsen. Dagi di Fransa, fkan-asen-d kullec. Mais tayri ur sen-d-fkin ara. Zzwaǧ ur sen-d-fkin ara. Nekkini, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet. Kra n wass ad wen-t-id-awiɣ, peut-être ad wen-d-ihder ciṭuḥ. Deg wasmi d-ilul meskin ur yesɛi ara zzher lxalat parce qu'il était handicapé. Ibba, yiwet tikkelt nniɣ-as ad k-d-afeɣ. C'est vrai, nekk xedmeɣ des réunions dans le cadre de l'association, anida j'invite des personnes en situation de handicap, d lɛibad i yellan valides. Jemɛeɣ-ten-id bac ad sen-nehder d acu d l'handicap, ad yili témoignage ou en même temps un débat. Ad wen-d-iniɣ, chaque réunion i nxeddem, à la fin de la séance, ad ttwaxedmen-d les couples. Anida d taqcict neɣ d argaz, ad ruḥen ad afen yiwen, ad ruḥen ad ddun lwaḥid. Llan lɛibad jewǧen, llan lɛibad jewǧen handicapés, d nekkini i ten-issemlalen bac ad jewǧen lwaḥid. Yella yiwen sɣur-neɣ d awezleg, d awezleg. Nekkini i t-iprésentin. Yenker par la suite, mais c'est pas grave. Tfehmeḍ-iyi-d, a monsieur Bouzidi Saïd, ma yi-d-teqqareḍ, tu les méprises. Je méprise nekkini les personnes handicapées. Acu tɛeddi? Laisse tomber, laisse tomber. Nurayba, saḥit, aqcic-nni xaṭi. Tanemmirt, tanemmirt a Nwara. Nwara. Et donc, d acu i wen-d-nniɣ? Poser-awen-d une question, c'est une question. Fransa, c'est la dernière, mazal ɛad ur s'occupe ara les handicapés, amek i s'occupin, par exemple, les Pays-Bas, par exemple, la Belgique, la Suisse. Tɛelmem belli Nations Unies xedmen, cfiɣ en 2013, neɛmel ma kan tura, xedmen des réunions sur la sexualité des handicapés. Ça veut dire ils ont le droit à la sexualité. D win i mi qqaren l'assistance sexuelle. Ttawin-asen-d lxalat, et cetera, anida ttawin lebɣi-nsen. Di tmurt, d acu yesɛan? Rien. Rien. Ce qui veut dire, nekkini tura, ur ilaq ara ten-id-ddreɣ parce que c'est un faux débat, parce que je les méprise. Anwa ad d-ihḍren fell-asen ihi? A Monsieur Bouzidi Saïd ihi, nekkini, j'attends, j'attends, melmi ara ɣ-txedmeḍ quelque chose, et les personnes-agi msakit. Imawlan-nsen. I nutni yakan, i dderya-nsen. Nexdem-d un projet ussan-agi-ni, nehder-awen-d yakan fell-as, anida yella Kamal Ǧarud, d l'association L'Horizon, anida d nutni i s'occupin deg le projet-agi. Atan yakan ufan-d des avocats, ufan-d des médecins, anida ara ruḥ ad xedmen la réunion pour l'information. Parce que nekkni d acu i ɣ-iwten deg tmurt? Nekkni aql-aɣ nxeddem les débats. Aql-aɣ iqerḥ-aɣ lḥaǧa, ad nruḥ ad t-id-nini. Nutni msakit walu. Donc, les médecins ad ruḥen ag la réunion-agi-ni, ad ilin lɣaci dinna, u ad posen les questions a ṭṭbib, amek akka, amek akka, amek akka, amek akka. A Monsieur Bouzidi Saïd, ad yi-d-tiniḍ nekkini belli je méprise le handicap. Oh là là, mais c'est une insulte, mais vraiment c'est une insulte que je ne supporte pas. Je suis vraiment désolé. Tu as porté un jugement à mon égard et je suis vraiment désolé. Ur zmireɣ ad ṣebreɣ i leḥwayeǧ am tagini. Donc, nekkini, je donne de mon temps, je donne de ma connaissance, qqareɣ-awen-d ur ssineɣ ara, ttakeɣ-awen-d ayen i ssneɣ, ma d agla twalam nniɣ-d lḥaǧa ur teṣliḥ ara, ruḥ ad truḥem sur internet, ruḥ ad tt-tafem akked, et cetera. Mais je ne vous juge pas et ne me jugez pas. Mais kečč a mmi-s n tmurt, tu m'as jugé. Mais maɛlic, nekk ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa a wladi. Je me suis donné un objectif. L'objectif inu nekkini, c'est que asmi ara fakeɣ les lives, ad changer certaines mentalités. Aṭas, aṭas, ḥemdullah Rebbi ass-agi-ni, aṭas lɛibad i d-ittceyyiɛen des messages, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Mazal ara iḍa kra. Et donc, nekki acuɣer i ttblokiɣ lɛibad? Ttblokiɣ-ten parce que ttefrinin-iyi ur ttqerribeɣ ara ar zdat. Tfehmem-iyi-d? Ahat acuɣer i ttblokiɣ lɣaci. J'ai un objectif, ilaq ad awḍeɣ l'objectif-inu. D acu i k-qqaren dans la vie? D acu i mi qqaren les gens toxiques? Les gens toxiques, d widak ara k-ittefriniyen f leḥwayeǧ ara txedmeḍ di ddunit. Donc les gens toxiques, plus ad ten-tettekksem, plus ad tafem abrid, l'autoroute, l'autoroute rapide ad tawḍem ar lebɣi-nwen. C'est pour ça ttblokiɣ lɣaci nekkini. Ad ten-blokiɣ parce que j'ai envie ad awḍeɣ anda bɣiɣ ad awḍeɣ. J'ai eu ce projet, ça fait des années, bac ad nexdem des réunions dinna deg tmurt, anda d-nettawi des médecins, des ingénieurs, et cetera, ad d-heddren. Ass-agi-ni, j'ai l'opportunité, ad wen-d-iniɣ, d Facebook, j'ai l'opportunité tameqqrant, tameqqrant, d kenwi i d-ittḥessisen, yerna teɣɣarem-iyi-d, teɣɣarem-iyi-d, teɣɣarem-iyi-d merci. Ha-tt-a, ay deg ad awḍeɣ ɣer lebɣi-w. Une deuxième chose, a Monsieur Bouzidi, a Monsieur Bouzidi Saïd. Bouzidi Saïd, ugadeɣ akk, ahit, ugadeɣ akk, ahit, ɛawdeɣ-as isem. Ugadeɣ akk, ɛawdeɣ-as isem i lɛebd-nni. Voilà, Bouzidi Saïd. Donc, ay d-yenna Monsieur Bouzidi Saïd. Chaque sujet ara d-hedreɣ, yella lɛebd ara yi-d-iɣren sur Facebook neɣ sur Messenger, ay d-yini, yeɛni-ak a Monsieur Ferkal, ay d-yini Monsieur Ferkal, ma tzemreḍ ad d-hedreḍ f lka-yagi-ni. Donc, nekki, je suis obligé ad ruḥeɣ ad xedmeɣ les recherches f lḥaǧa-nni, ad ɛiwdeɣ l'histoire-is, ad tt-ɛiwdeɣ complètement bac ur tt-ɛeqlen ara medden, bac ad ruḥeɣ ad d-hedreɣ. Donc, ass-agi-ni mi d-hedreɣ f le handicap, les droits-agi-nsen akk, et cetera, a Monsieur Bouzidi Saïd, d yiwen i yi-d-iɣran, ini-d leɛnaya-k, ini-d leɛnaya-k, ini-d ttunaɣ, ttunaɣ, ttunaɣ. Tfehmeḍ-iyi-d, a Monsieur Bouzidi? A Monsieur Bouzidi Saïd. Et donc, c'est en quelque sorte, nekk xedmeɣ-t, wagi yeɣra-yi-d, ça tombe bien, bien, nxedm-d le sujet n wass-agi-ni. Kečč i yi-d-teqqareḍ, mais je les méprise. Ba, ba, ba. Sabrina. Di beɛd Rebbi fell-ak ufiɣ les gens toxiques. Akka a Sabrina. Qwan, qwan les toxiques. Xaṭer am d-iniɣ ttblokiɣ-ten, am d-iniɣ ttblokiɣ-ten parce que j'ai envie d'avancer. J'ai envie d'avancer, j'ai envie d'avancer. Ass-agi-nni aṭas i d-wwiɣ, wwin lɛali fell-awen. Monsieur Ferkal, je vais faire marier ma fille. Et quand il y a un amour entre la gestion ne m'aime pas, je suivis tous les directs, cette fois-ci, au contraire, c'est une richesse de comprendre l'incapacité d'une personne à vivre et agir dans son environnement en raison de déficiences physiques, mentales ou sensorielles à pouvoir agir à leur égard. Tanemmirt. Voilà, voilà. C'est des messages, au fait, i d-yettaken des idées encore plus, i le débat, i le débat-yagi-nni. Mais bac i d-iruḥ yiwen, i d-yeqqar akken akka, ya wen-d-iniɣ lḥaǧa. Ayen kan i ɣ-ixḍan kan ixḍa-yaɣ, tfehmem-iyi-d. Ass-agi-nni, ass-a, au jour d'aujourd'hui, aṭas les handicapés i yellan deg tmurt msakit ṛwan-tent. Tfehmeḍ-iyi-d? Est-ce que yella kra n win i yettruḥun ɣur-sen? Llan, llan wid i yettruḥun, mais mačči merra medden. Anda i ten-nettwali? D'ailleurs, les handicapés deg tmurt, ur ten-nettwali ara même pas, parce que msakit bloquin deg uxxam. Ur llin iberdan ilhan akken ad ffɣen s les chariots-nni-nsen bac ad ruḥen ad ddun. Ur lli zeɛma d tamurt anida, amek i s-qqaren, les commerces sont accessibles, neɣ quelque chose comme ça. Ils sont pas accessibles. Asmi d-lulen qqimen deg uxxam, asmi ad smermten msakit deg uxxam. Nessen lɛibad i yellan handicapés, nessen lɛibad i yellan en bonne santé, nessen-iten merra. Mi wigi-nni, mi wigi, anwi i ten-issnen deg-wen? Yiwen ma yessen-iten. Llan lɛibad i yellan d lǧiran-nwen, ur teẓrim ara même pas belli sɛan les handicapés deg yixxamen-nsen. Ad iruḥ yiwen ad ijuji lɛebd nniḍen parce que yenna-d une phrase neɣ yenna-d awal. Non, c'est pas comme ça qu'on fait. C'est pas comme ça. Un débat, c'est un débat. Tura, ma nexdem un débat constructif, akken wen-d-qqareɣ zik, qqareɣ-awen-d j'aime bien les débats constructifs. A Monsieur Ferkal, ur fhimeɣ ara ayen i tagi tebɣiḍ akka d-tiniḍ, d'accord, aha nruḥ ad nehder f wayen nniḍen. Voilà, ur fhimeɣ ara. Ad k-id-sfehmeɣ. Ur zmireɣ ad k-id-sfehmeɣ, ad k-iniɣ semmeḥ-iyi, ur zmireɣ ad k-id-sfehmeɣ. Et donc, dagi teḥciḍ-iyi-tt. Et bac ad truḥeḍ ad teqqareḍ c'est une méprise des handicapés. Waouh, waouh. Atan. Atan. Bac ad twaliḍ a mmi-s n tmurt belli je suis handicapé nekki daɣen. Mais ur yettbin ara fell-i. Tfehmem? Ccɣel ma akken ad yili yiwen, amek i s-qqaren, daxel lbus, ad s-yini kker. Anda teẓriḍ win d armi handicapé neɣ mačči handicapé? C'est ça. Donc, je ẓra, mi d-iketben akka, c'est soit on le sait pas, soit on le sait, mais on connaît pas son handicap réellement. Exactement. Acu ara wen-d-iniɣ? Ṣḥab tmurt, wid i yellan handicapés, ils ont le droit de se marier. Mais est-ce qu'ils ont leur droit? Wagi ttɛawadeɣ-awen-tt-id deg ṣṣbeḥ, ttɛawadeɣ-awen-tt-id. Est-ce qu'ils ont le droit? Oui, mais est-ce qu'ils ont leur droit? Sɛan le droit zewǧen. Est-ce que zewǧen? Sɛan le droit sɛun dderya. Est-ce que sɛan dderya? Soi-disant, ay zewǧen sɛan dderya. Anwa ara ten-irefden? Ass-agi, la baba-tsen d yemma-tsen refden-ten. Azekka wac? Anwa ara ten-irefden? Nekk yella yiwen sɣur-neɣ, anida, handicapé, asmi yemmuten imawlan-is, ulac, ulac iṣurdiyen. Tameṭṭut-is teǧǧa truḥ. Ce qui veut dire, déjà, yesɛa-d dderya, yuɣal ur ten-iẓer ara. Tameṭṭut-is truḥ-as. Tameṭṭut truḥ, dderya-is iruḥ. Init-iyi-d tura kenwi amek. Ya wladi, diri-t le jugement, a wladi, diri-t, diri-t, diri-t. Acu wen-d-qqareɣ zik? Qqareɣ-awen-d acu i yuɛren. Yuɛer lɛebd ur neẓri ara lḥaǧa, neɣ ur yessinen ara, ad ihedder. Umbeɛd, le mal est fait. Mi ara txedmem le mal, nekkni, on peut pas. Alors, d acu i d-yenna wagi? Alors, j'ai cru qu'il y a pas de handicapés chez nous. Ah, tanemmirt-im a Nasira. Wellah ar llan yerna aṭas, mais malheureusement, ur ten-nẓerr ara. Ça fait que si on le sait pas, soit on le sait, soit on connaît pas par son handicap réellement. Exactement. Dans les grandes villes, on les voit plus. Mais c'est ça. Ad wen-d-fkeɣ yiwet. Ad wen-d-fkeɣ yiwet. Hedreɣ-d d yiwet tmeṭṭut. Tenna-k les droits de la femme. Ba, nniɣ-as, yeɛni, nniɣ-as, semmeḥ-iyi, nniɣ-as, aṭas i d-hedreɣ fell-awen. Nniɣ-as, plus ad tettdemandem. Alors, le handicap, c'est dans la tête. Exactement, Sabrina. Atina Ayt Ibrahim, oui, c'est vrai. Merci. Nniɣ-as, plus ad tettdemandim les droits-nkent, plus ad wen-tettruḥ les droits. Nniɣ-as, ini wen-d-hedreɣ akk ṣṣbeḥ, deg wacḥal tagi. Nniɣ-as, mačči d kerh i kent-kerheɣ. Neɣ ffɣeɣ-d contre n yergazen. Tenna-k, nniɣ-as, d acu le droit ara revendiquer? Tenna-k, par exemple, mi ara nezweǧ, tenna-k, ula d nekkenti, tenna-k, nebɣa ad nesɛu axxam am Fransa. Nniɣ-as, teẓriḍ am d-iniɣ, nniɣ-as, wellah, wellah, a lukan am slen yergazen. Tenniḍ-d akkagi yiwen ma iɛawed ad izweǧ. D ṣṣeḥ neɣ d lekdeb? Ad truḥ ad tewwet. Ad truḥ ad tewwet f lderwa-is, ad d-tawi axxam imi ara tebru. Umbeɛd, irgazen, anwa iqeblen ad ibru, ad tawi tmeṭṭut-is axxam, surtout di tmurt? Ce qui veut dire, ufat lukan ad tɛeddi la loi, anida ad ibru wergaz tmeṭṭut, tameṭṭut-nni tesɛa lderwa ad tawi axxam-nni, wallah ma iɛawed ad izewweǧ. Est-ce que tewwi-d les droits, neɣ tesruḥ les droits? Tfehmem-d a wladi? Donc, les droits, c'est très important. Ilaq ad qqimen lɛibad à table, waṭalan. La seule personne, yiwen n lɛebd, d taqcict ɛzizt fell-i mliḥ, mliḥ, tenna-yi-d le seul droit i nezmer ad ndemandi deg tmurt, tenna-k c'est la sécurité. Exactement, c'est la sécurité. À partir n 5, taqcict ur tezmir ara ad teffeɣ ɣer berra. Irgazen merra tteffɣen, lqahwa, aḥewwes, aqeṣṣer, tout ça. Tameṭṭut, elle n'a pas le droit ad teffeɣ à partir de 17 heures neɣ 18 heures. Tfehmem-iyi-d? Azul fell-am a Adel. Donc, wagi, c'est un droit. Le droit, la sécurité de la femme. Deg ubrid. Tagini, c'est un droit, ddumt fell-as. Tfehmem-iyi-d? Donc, a wladi, ad wen-d-rnuɣ yiwet nniḍen daɣenni, dans le handicap, deg nniɣ-awen-t-id yakan zgelli, le handicap, il y a plusieurs handicaps. Un handicap physique léger. Ça veut dire d afus-is, d aḍar-is, neɣ quelque chose comme ça, argaz yezmer, ixeddem, yeggar-d aɣrum-is. Yezmer ad yezweǧ, ad yesɛu dderya, parce que c'est normal. Tameṭṭut ara yafen lɛebd yesɛa avec un petit handicap, ad teqbel, d'ailleurs, ad wen-d-fkeɣ yiwet nniḍen, ad wen-d-fkeɣ yiwet nniḍen. Anta i izemren, anta tameṭṭut i yellan valide, i tezmer ad teqbel un handicapé? Llant. Mais aniti? Tidak-nni yeqqimen akken ur zwiǧent ara acḥal, awi-d kan ffɣent msakit, awi-d kan ffɣent deg uxxam. Et donc, ad s-tini, même handicapé, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. Ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna ad ruḥeɣ ad zewǧeɣ yid-s. Parce que ilaq ad teffeɣ deg uxxam. Parce que nettat daɣen ilaq ad tili nettat am tiyaḍ. Tinna tezmer ad taɣ un handicapé. Mais, est-ce que twalam deg tmurt argaz iṣeḥḥa, iruḥ iruḥ tameṭṭut handicapée? J'ai jamais vu. Peut-être kunwi twalam-tt, que j'ai jamais vu. Est-ce que twalam tameṭṭut tṣeḥḥa truḥ tuɣ argaz handicapé? Oui. Acuɣer? Parce que nniɣ-awen, ça dépend de l'âge. Ça dépend daɣen des opportunités. Ma deg l'argaz-nni, par exemple, yesɛa financièrement, yesɛa, ṣaḥ tmeṭṭut ad taɣ. Mais dans le cadre n tayri, ça veut dire leḥnana, lḥubb, akkit, et cetera. Non. Tura, on est dans une société anida lɛibad merra ad ṭṭalayen taqcict fille unique, neɣ la carte séjour, neɣ quelque chose comme ça. Tameṭṭut ad teṭṭalay ṭumubil, lḥara, akkit, et cetera. Ur d-qqareɣ ara, je ne vous juge pas. Tesɛam lḥeqq. Nekkini, ma ruḥ azekka, yelli, soi-disant ad tt-yaɣ yiwen, ad ṭṭalleɣ la situation-ines. Chaque argaz, chaque, amek i s-qqaren, un père ou une mère, ad ṭṭalayen toujours le bonheur n yelli-tsen. Ur ṭṭalayen ara anda ara ceyyɛen yelli-tsen ad truḥ ad tezweǧ bac azekka ad d-tuɣal axxam. Non, c'est pas comme ça. D'ailleurs, ad wen-d-rnuɣ daɣen un autre problème daɣen, un autre problème. Acuɣer llant lxalat, atenti kkat irgazen ad ṣebbrent? Acuɣer? Tella f dderya, mais il y a autre chose daɣen. Il y a autre chose parce que ur ẓrin ara ad d-rrent ma brant-d. Ma brant-d ad uɣalent ar daxel deg yexxamen-nsent, yernu ur tteffɣent ara, yernu s kra n lɛib i yellan deg ddunit ad s-t-id-ssufɣen i teqcicin-nni, i lxalat-nni msakit. Ahat acuɣer i ṣebbrent i tiyita, acuɣer i ṣebbrent i tiyita. Tagini, oui. Tagini daɣen, c'est un débat anida tmeṭṭut ilaq imawlan, nutni, même nutni imawlan-nni, d lɛib ɣur-sen ma tuɣal-d tmeṭṭut ar ixxamen-nsen. Ma tuɣal-d yelli-tsen axxam, d lɛib. Acuɣer? Parce que atni ṭṭalayen akk, ah, acuɣer i d-tuɣal akka? Atan tuɣal-d yelli-s, atan tuɣal-d akka. Ad s-dewwren akk yimcac din, ad s-dewwren akk yiqjan din, akk, et cetera. Tfehmem-iyi-d? Hat acuɣer tmeṭṭut tagi ṭṭelbet-tt comme droit. Anida axxam n yimawlan yuɣal nkent. Lwert, tameṭṭut zik ur tettawi ara, tura peut-être ad tettawi, pourquoi pas? Alors, mais juste nous, dans ce bled, déjà, nous, on n'a pas nos droits, alors, wiyak ixuṣ kra. Wallah, a lukan ad nessusem, wallah, alamma cana ad neder, déjà, des ingénieurs, des magistrats sont Son job, wallah, juste, voilà, exactement, exactement, a Sabrina. Nniɣ-ak, voilà, nniɣ-ak déjà lɛibad i yellan en situation normale, ur sɛin ara les droits. Après, ad d-taweḍ les droits des handicapés, ad d-taweḍ les droits nniḍen. Oui, c'est beaucoup de travail. Donc, ass-agi-nni, le débat, ass-agi-nni, gguɛun-t-id les handicapés, est-ce que sɛan le droit ad zewǧen? Oui. Est-ce que sɛan le droit ad sɛun dderya? Oui. Mais les conséquences, est-ce qu'ils ont leurs droits? Est-ce que azekka, ma yella sɛan, par exemple, uɣen tameṭṭut, wa yessukipin deg-sen? C'est ça. Et donc, i wanect-agi-nni, donc, ilaq tura ad d-nefk une solution. Tura wid i k-id-yeqqaren akken tura, c'est un manque de respect i les handicapés-agi. Nekki a mmi-s tmurt, nekkini, je te donne un défi. Puisque tenniḍ-iyi-d, c'est un manque de respect i les handicapés, nekk ad k-d-fkeɣ le projet i sɛiɣ i les handicapés, i di tmurt, cic, ma d argaz i telliḍ, ruḥ xdem-it. Ma d argaz i telliḍ, ruḥ xdem-it. D argaz i telliḍ, je suis sûr et certain, ruḥ xdem-it. Et bad nexdem une quête, Leqbayel merra, en faveur des personnes handicapées. Ce qui veut dire azekka, ma d agella nxeṣṣen, ad nexdem des associations d'aide à domicile. Lxalat neɣ irgazen neɣ peu importe, ils vont se porter bénévoles. Ça veut dire, ass-agi-nni, par exemple, yiwen terẓa-s tlampult daxel deg uxxam-is, ur yesɛi ara meskin handicapé, ad s-nceyyeɛ lɛebd deg l'association-nni, ad ruḥen bac ad s-xedmen l'ampoule-nni deg uxxam-is. Ad ibɣu terẓa-s teggurt, ad iruḥ yiwen ad s-tt-ixdem gratuitement. Yiwen meskin yeḥwaǧ ddwa neɣ lqeḍyan, ad ruḥen ad s-d-aɣen nutni, ad ruḥen, atan malgré mačči d nutni ixellṣen, mais au moins ad ruḥen ad s-awin aḍellaɛ, ad s-ten-id-awin. Et donc, Monsieur Bouzidi Saɛid, atan fkiɣ-ak-d un challenge, i s-qqaren. Si nekki ma d agla tenwiḍ nekkini, c'est un manque de respect i les handicapés, atan fkiɣ-ak-d une solution, ad tahli di i sɛiɣ, ɛeddi tura kečči xdem-itt. Nekkini, je leur ai manqué de respect. Ur zmireɣ ara. Keččini, tu es pour les handicapés. Iba xdem-itt. Ruḥ xleq-d une association, anida ad ilin lɛibad, ad ilin bénévoles. Ça veut dire ad ttruḥun weḥd-nsen, mebla ma ttwaxlaṣen ni quoi que ce soit. Une fois, ma llan 20 medden, ulac 20 les handicapés daxel taddart. Ma llan 20 les bénévoles, ad ttruḥun, ad sen-xedmen lminaj, ad s-xedmen la vaisselle, ad ten-ttɛawanen. Ma yella kra lqecc i ssagren wiyaḍ, ruḥen ad s-ten-awin nutni. Ma yella kra iṣurdiyen n zzakat, ad sen-t-awin nutni. Iba, bac les handicapés msakit ur ttɣiman ara weḥd-nsen. Dagini, imɣaren i yellan weḥd-nsen, la poste, zik, imi iruḥ uposte yas-n-yawi tabrat, heddren yis-sen. Tura la poste, nnan-asen, c'est payant. Un postier ad iruḥ ad ihedder d umɣar daxel deg uxxam neɣ tamɣart, ad s-yini ilaq ad txellṣeḍ le temps i ara ihedder akkenni, parce que tu lui fais perdre du temps. Nekkni, puisque d tamurt inselmen, puisque d tamurt nekkni i yellan solidaire akked wigi gar-aneɣ. Donc ihi nekkni d acu ara nexdem tura? Eh ben, ad nexleq l'association-agi, cic, cic, Leqbayel, cic, tenhedder-awen-tt-id à l'échelle internationale, à l'échelle nationale, Leqbayel merra. Xedmet des associations de bénévoles. Les associations anida ad ruḥen ad ttɛawanen les handicapés deg yixxamen-nsen. Anda ara ttawin arraw-nsen ar lkulij, wa sen-d-yaɣ astilu, wa sen-d-yaɣ akarṭab, wa sen-d-yaɣ quelque chose. Tagini, c'est une bonne action en faveur les personnes-nni. Ma d agla zik, zik-nni, ad wen-d-fkeɣ un exemple, un exemple simple, bac ur tettɛeṭṭil ara la vidéo, ḥsab ya Rebbi tɛeṭṭel. Question très simple. Par exemple, l'Afrique, la Somalie, acḥal i sɛan de la famine? Sɛan arraw-nsen merra msakit arma ttbinen-d akk ixsan-nsen merra. Init-iyi-d leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Aql-aken-id kunwi s ixxamen-nwen, s ixeddimen-nwen, s ṭumubil-nwen. Est-ce que ma tegla uqerray-nwen tezmirem ara i dderya-nwen, est-ce que ad ten-id-tarwem? Ttarwem ara. Nekkini, ma ur zmireɣ ara ad ɛekceɣ arraw, ur ten-id-ttarweɣ ara. Acuɣer nutni ttarwen? Parce que c'est un manque d'information. Ur ẓrin ara belli tella la contraception. Neɣ tout simplement, ils s'en foutent. Qqaren-as belli yella l'Occident ttɛawanen-aɣ. Donc, nekkni nettarew, nettarew, nutni aɣ-ttɛawanen. Ala wladi, c'est une question de conscience, c'est une question de responsabilité. Yiwen yebɣa ad yesɛu dderya, ilaq ad iẓer est-ce que yezmer-asen. Ẓerreɣ nekkini lɛibad, c'est des riches, sɛan idrimen, sɛan idrimen, ad tafeḍ sɛan aqcic neɣ sin. Sin. Sin, c'est bon. Ass-n acuɣer akini ad d-rebbiɣ sin, akini ad ččen bien, ad swen bien, ad lsen bien, ad ɣren bien. Ha-tt-a. Et donc, i wiyaḍ, imecka ara d-ttarwen 10, ur ẓriɣ ara même pas ma ččan neɣ ur ččin ara, ma rsan neɣ ur rsin ara. Nekkini kkreɣ dans une famille anida nella deg 10 yid-neɣ. Deg leɛmer baba yuɣ-iyi taserwalt neɣ-iyi tabalṭunt. Ayen i d-iǧǧa umeqqran i yi-t-id-ifka telsa. Deg leɛmer teẓra ḥaǧa tajdiṭ. Cfiɣ-d asmi ɣareɣ deg lkulij. Asmi ɣareɣ deg lkulij, fkan-aɣ-d iserwula lqaṭifa. Anda i yella yeqla Aqrur Mexluf, yella Samir, Malek Ben Arab, cfiɣ-d fell-asen, dɣa deg ssan, qrib ssan talita, ssan Rrabiɛa, deg lkulij. Fkan-aɣ-d iserwula lqaṭifa, vert, vert, cfiɣ am ass-agi, vert, vert sombre akkenni. Gren-tt-id, nnan-ak, voilà, kra win i d-yelsin ara aserwal-nni lqaṭifa, ini-ak, ur ten-ttlaɛ ara. D acu i xedmen? D acu i xedmen, a ton ami? Iba wwḍeɣ axxam, nniɣ-as a yemma ad t-lseɣ, tenna-yak a mmi xaṭi, tenna-yak ad teǧǧeḍ ama d ass lɛid, ama d ass lɛid bac ad telseḍ. Parce que nutni sɛan, nekkni ur nesɛi ara. Donc nutni zemren ad lsen aserwal d ajdid, ad lsen, ruḥ ad zuxxen yis. Mais nekkni ur nezmir ara parce que ur nesɛi ara. On n'a pas les moyens. Tenna-yak yemma, jamais ad telseḍ, ad trajuḍ lɛid ad tcebbḥeḍ s yis. Est-ce que tfehmem-iyi-d d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ? Acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli llan kra ttaddren-d les handicapés s uqemmuc, llan kra xeddmen une action. Ass-agi ma nniɣ-d, est-ce qu'ils ont le droit? Est-ce qu'ils ont leur droit? Donc, atan nekkini, je lance ce projet à tous les Kabyles. Puisque nhedder s teqbaylit, nhedder tous les Kabyles. Ad txedmem les associations, chaque taddart ad tesɛu l'association. Ur ttelḥaqet ara idrimen. Aya, maɛlic, win i izemren ad iḥeq idrimen, iḥeq idrimen, ur yezmir ara, ur yettelḥaq ara. Mais l'association-agi-nni ad ttɛawanen msakit les handicapés. Yiwen yebɣa ad iruḥ, par exemple, ad isoigni ar ṭṭbib, ur yesɛi ara meskin les moyens, yiwen yesɛa ṭumubil, ad t-yawi s ṭumubil. Yiwen, par exemple, je ne sais pas moi, ad iruḥ ad d-iqḍu, ad iruḥ ad t-yawi ad d-iqḍu. Yiwen terẓa-s tewwurt, yiwen rẓa-s lḥaǧa, yiwen rẓa-s wa, yiwen rẓa-s wa. D'ailleurs, je vais profiter ad wen-d-iniɣ leɛnaya-nwen wi yessnen ddwanya deg Bgayet. Anwa i yesɛan ddwanya deg Bgayet, nebɣa ad nceyyeɛ le matériel médical, justement. Et les handicapés, hein, Monsieur Bouzidi Saïd. Et donc, c'est un matériel qui coûte très, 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 très cher. C'est, voilà, xemsa les manchons, mebla wayen nniḍen. Un seul manchon, un seul. Et les handicapés, un seul manchon. Ixeddem entre 1500 euros à 1800 euros. Ur txelleṣ ara le prix-agi, xellṣeɣ-t un peu moins, ur txelleṣ ara. Donc, uɣeɣ-d xemsa, Monsieur Bouzidi Saïd, kečč i d-yennan nekkini, je méprise les handicapés. Seqsi-d kan acḥal i yeswa umanchon en silicone. Uɣeɣ-d xemsa les manchons. Tfehmeḍ-iyi-d? Nekki. Donc, leɛnaya-nwen, win i yesɛan, win i yessnen un douanier, neɣ win i yessnen quelqu'un i yesɛan une bonne place dinna deg l'aéroport neɣ kra, neɣ deg le port neɣ kra, deg la douane, leɛnaya-nwen, ɛiwnet-aɣ bac ad nesɛeddi, parce que llan lɛibad i yellan handicapés msakit, ilaq-asen nceyyeɛ, tella yiwet, l'appareil d aqejjar, d aqejjar carrément, ixeddem 25 000 euros. D winat n Karim Sadqi ara t-id-ifken, netta ad d-ifken aqejjar-agi-nni. Donc, nufa wara ɣ-yawin le matériel-agi ar tmurt, mais ur nufi ara, ilaq, nugad ffɣeɣ tawin deg la douane, parce que ça coûte cher. Qqareɣ-awen-d, qqareɣ-awen-d. Aḍar-agi ixeddem 25 000 euros. Nekkini uɣeɣ-d xemsa les manchons, entre 1500 et 1800 euros. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-nni, win i yesɛan leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, yessnen lbeɛḍ la douane, contactit-iyi-d bac ad ken-rreɣ en contact d Karim Sadqi, akken nceyyeɛ le matériel-agi. Donc, a wladi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, je vous remercie beaucoup, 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 wid i yi-d-yettḥessisen. Semḥet-iyi ma yella kra i d-nniɣ ur ilaq ara ad t-id-iniɣ. Wid i yi-d-iṭṭakin sur Facebook, je vous pardonne, c'est pas grave, ulac fell-as, ça peut arriver. Mais ilaq ad nili s tdukli, afus deg ufus. A wladi, je ne vous juge pas. Ttakeɣ-awen-d ayen umi zemreɣ, ad wen-t-id-fkeɣ. Kunwi tebɣam tawit-tt, ur tebɣim ara ur tettawit ara. Tebɣam ad tebɛem les lives i xeddmeɣ, tebɛet, ur tebɣim ara ur tabaɛet ara. Il y a aucun problème, il y a personne qui peut vous obliger. La mauvaise parole, diri-tt. Ce sujet tombe bien, il y a 2 jours, je venais d'apprendre qu'une femme côté famille qui s'occupe de son mari handicapé est tombée malade et la vôtre projet est intéressant. Voilà, sbakin wala dina ma contacter-k-id sur Messenger. Voilà, hata d acu dina. Inek, voilà, inek, ça fait 2 jours. Teɣli-d yiwet tmeṭṭut meskint tettsukipi deg urgaz-is handicapé, teɣli-d tehlek, ulac wa yessukipi nnig urgaz-is nnig nettat. Donc, ata l'association-agi wen-d-nniɣ akka xedmet-tt, c'est une très très bonne chose, ça ne vous coûte rien. Xedmet-tt, xedmet-tt, ɛawanet lɛibad et tout ça. C'est vraiment humain, tout ce que tu fais, gma. Tanemmirt a Leḥlu, grab n ma ferḥeɣ-ak. Voilà. Ad wen-d-iniɣ ttḥadaret merra, merra iman-nwen. Ibrahim Saïd, merci, bonne soirée. A kunwi daɣen. Donc, ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Et à la prochaine, inchallah. Leɛnaya-nwen kan, leɛnaya-nwen kan, ur ɣ-ttḥasabet ara f la phrase ma nekteb-itt-id neɣ kra. Nniya-nneɣ teṣfa. Tfehmem-iyi-d, nniya-nneɣ teṣfa, ur ɣ-ssexṣaret ara nniya, parce que diri-tt. Y a pas de problème, a Adel. Donc, nniya-w teṣfa, ur yi-tt-ssexṣaret ara. Axaṭer llan kra ttpusin-iyi bac ad ḥebseɣ les lives-agi, a wladi ur t-ḥebbseɣ ara. Si s'il faut ad blokiɣ medden merra, ad ten-blokiɣ. Ma yella yeggra-yi-d yiwen n lɛebd neɣ 10 lɛibad, ad kemmleɣ i 10 lɛibad-nni. Tant que yella lɛebd i yi-d-yettḥessisen, tant que ad s-ttḥessiseɣ. Tfehmem-iyi-d? Mais les gens i yellan négatifs, ula d je les aime pas. J'ai perdu beaucoup de mon temps, beaucoup, beaucoup, beaucoup de mon temps di ddunit-agi-nni. Asmi kumaṣiɣ ttekkaseɣ lɛibad, lɛibad n diri, ass-agi, ḥemdullah Rebbi, ha-t-a, qqleɣ xeddmeɣ-awen-d. Ya wladi, wallah, wallah, à chaque fois, gawen xedmeɣ live, azekka-nni helkeɣ. Ẓriɣ arma d tiṭ neɣ ur ẓriɣ ara d acu, mais je me sacrifie bac ad wen-d-fkeɣ l'information, même helkeɣ, est-ce que je m'en fous? Ad wen-d-iniɣ ihi, leɛnaya-nwen, apruji-agi-nni d lɛali-t mliḥ, mliḥ akk-ya, xedmet-tt di tmurt, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Wallah, azekka lukan ad d-uɣalent les avions, ar d nekk i d amenzu ara iruḥen sṭebṭubeɣ i lɣaci. Asmi xeddmeɣ d aplombier deg la mairie, ssnen merra, ɛyiɣ ttawiɣ la clé à molette, ad ruḥeɣ ad ttɛeddiɣ ɣef la cité, win i yesɛan la fuite au compteur-is, ad s-tt-xedmeɣ akk, et cetera. Donc, il faut qu'on généralise ça. Il y a des électriciens bénévoles. D'ailleurs, ad wen-d-xedmeɣ un autre live spécialement ɣef upruji-agi-nni. Ad wen-t-id-xedmeɣ peut-être ar azekka, ncallah. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, merra. Ad wen-d-iniɣ saḥitu, à la prochaine, ncallah. Bqa ɛla xir.